Ka jing penilai kai football ya ki school hatem riboy ya bala tip kum ka district level inter school Subroto Mukherjee Cup football tournament ya bala pedlong dau district sports officer riboy district Nongpo ka balong na ka banta ki school bapher ki badan hapo riboy district ka bala penilai kai ru ya ki khna shenrang bat kum juru ya ki khna kan thei ha karta ile kai bapher Henin ke sengi lala aban penhap perdano ia kena ke football tournament jonggi kena shenrang ki bahapo khat sausnem ka jingi lekai jonggi kena ganthei ki bahapo khat nyosnem bat kum juru ka jingi lekai final jonggi kena shenrang ki bahapo ka khat nyosnem ia kena ke jingi lekai la penlong hamarani lekai jong shenong dihar ha kena ke sengi lekai final Haka thubi lekai jongki kena shenrang ki bahapo ka khat sausnem ka Menken Higher Secondary School kala penlimno ya ke Christian Higher Secondary School dashiko lanot Haka jingi kun jongki kena ganthei ki bahapo ka khat nyosnem karta ka Sati Raja Secondary School kala penlimno ya ka Vianney Secondary School da arkol lanot Badah ka jingi kun jongki kena shenrang ki bakhat nyosnem karta pan ka Dihar Secondary School kala penlimno ya ke Evershine Secondary School haga tiebreaker Badah kebekut jong ketika lempung ye lekai layo ru bansam mi ki kusnam syabaro ki nong job ki bakentup nadu ki kusnam jong ki kenhun bat ki kusnam shimen Shushu dan kaliang jong district sports officer ula pentip ru bagi nong job jong ketika lempung ye lekai football ki bakentup ye ka Dihar Secondary School ka balong jong ki kena shenrang ka bahapo khat nyosnem nang ta ka Menken Higher Secondary School jong ki kena shenrang ki bahapo khat sausnem bat ka Sati Raja Secondary School jong ki kena kan thei ki bahapo ka khat nyosnem karta kinyo ye galat berlek mi kman ye ka district shaka state level inter school Subroto Mukherjee Cup football tournament ka ban salong hanong ba shalong Ha kene ke singi lawan ru ban sakhi dau ba bante dor lengdo obri menteri jongki kami lekai jong sarkar jela kumukongsan ha ka jingi don lang jongki wi nong mi khamat ki bakentup yo ba Jason Sokmi Maulong MLA jong Omsning nang tau ba Meral Bons Im MLA jong Nongpo constituency u deputy commissioner jong Riboy district u Arpit Upadaya IAS u superintendent of police ke Riboy district u Shri Giri Prasad IPS Ikong Bai Dalin L Nonglan ibidai DSEO Riboy district uba Bobby L Nongben ubari district sports officer ke district uba RP Shadab ubari presiden jong ke RBDSA bat kwe de ki officer jong kitna trekam ba pher jong ke sarkar With that, we request all teams, the under 13 boys, under 17 girls, and under 17 boys to please come and line up here. Kenal baga sports ka abiyay ringkat ro baga jingpuli. Day na tagadaw baga ne ka Subroto Cup. Bang iyo ban penilekay ka level jongki school. Day na katagadaw bagi kuwa ban pek ya kasap ka jongki ka bau play lo ay kapang. Kalong bangin sedang nado badang kam kena. Ngam kwa ban yatu kena ki babun ki benta ki ba kumlo ki wei ki bala paunam hapo ka perthai bro ko wei ki sedang ban yale kai ka kam football ring syukwa barong bitang ko wei. Baro angne ya pek TV ni ilot lingba ki social media katno ka football kalakiyo hapo ri India bachawei European country. Andai tang ko wei bangakwa barong ipinne. Long ki kena ki batip singi lada pikwa ban poi sya clear jong lum jong kecing jok kiar na ki kam ki basliu na i bahapo ke jela ke jongi ki samla ki bangok ke kamdi kambam kamtam ha drugs kala kenrai na kwa banong yapi nagaliang ga government ban nagaliang sports department nginang pun seluruh bang nginang organize ki jingla ka ki boper bat na syukwa ban pen yatho yapi neru bahkan North East Olympic ngin pelong mentau senam ha ubnai Oktober November hapo kejela ke bi kejongi
Kandai ka kabuk siar na kabenta ki nong ila ka jungi boro. Bat benta ka ni ka nang ya shat pan pengkre. Kalinti ka jompi kala play lupa ng nation pan. Menta pa ka siyang sama pikan. Hidong kam kita ki ba minute ba 3 tam. Beli mo hidong kam minute 3 tam. Ngao pi kita gilay tili menta. PD belong discipline hakabam kadi. PD belong discipline hakatia katen. But PD belong discipline hakat training. Na pidong kumta ngai nga pigi khon samla pin kiu shakpan. Pin yo pin kayu so jong jong. Kalinti ka play na menta jompi. Kiban shim no kiban shin pas kiban participate kiban mi ang madan siya gibi madan pi wana kata kajing sorong dito la haying asam ya ka district block away by state block away nget ba pin mi nang ni ka kajing smorep nget ba pin mi nang ni ba pin don kata ka sportsmanship holiday ba shanu pada pili la kai pil bala kai da ka buram ba kajing buram i way player apok madan nget ba hang ni don ang mesa in charge kasuto ba nang ni siya kumat ki bon place nang late na participate ki mi kilaban ni ki mo ki state sa way laban ni siya dali siya ni nasuto na ka department mi kladon ki plan ki policy nang tani ki konsam na ka youth policy ka don ka sports policy ka don nasulong ba kat ba nang ya ki por pare ni dong ka man improve naka support naman ba ni kwa pakalaway siya kini ki konsam na kalong kalaway ka ba pranay pa kalong kalaway ka ba skan adi kata apa nga request ki sports minister ka don hangni berkabenda ka ba Pat Judan, maka district agi por ba minchwa ba pinyo ki artificial turf cheese in your artili. Kadi tanghani kinti kajing kitya ng sports minister pat kabaal. Kajing trekam jong sarkar ke mai kasingaro. Na matindi tangway artili yok man nyotri jong state ibro ko. Next kam bangamdan ka iki kajing artatin kapor ka minchwa kalalet kaladan bagita ki stadium ki dibanwan hangni apo district kita. Hakani kinti mga bumemele sports minister pada hangne ngapai kai ke kata kamja shu mar belai ni suto habang ni phai sa shgani ga dong kai legi bang la dong kam shisha kita ki badan ki bapura kini kina kini ok practice na kapor sa kapor de na jing thap thi sisa sa shir sports minister pada hangne kata ka artist to badan ko kalang ga ko usling tapi phai ga katenda how dry of this dah bakin yo kan train marmar nam taki jing dong kam sa dong kai kadon kawai kamangi hapan kenmau kumki kena school. Kemudian hamne ke tim ke bajau kumka Umdihar Christian Secondary School, ke tim ke Barem negeri Sembrang, ke Evershine Secondary School na Port Deuli nanti, nang taye ki kencair kumju ke Sakti Raja Lanang Bakla Secondary School, pakai Saint Dieni, nang taye kena Sembrang kumju ke Menken ke Higher Secondary School, bat ke Christian Secondary School. Kita kan mau kita lain tadi kita kum ki nong ile kai football kita kamha ban kan mau ngatrai kajing poi tu pi ka final berkajing job tu pi ka final mereka sendiri ngatrai kini lain tadi ki benta kita ka banakong galong ka bokong san hadu kata-kata kajing stu jemut kajing pi kum ka team baru coach ujong pi kajing ide bat ka game plan ka strategi komno bo penile kai komno bo pin isim benta bat kemta teter. Kabar kabakongsan bah kidong ile kai football aga team ga jongpi kadai ga team work ga jongpi. Menta meneng i ga jing ile kai la saki jing ile kai ga internet bah ka team work ga jongpi. Kabala penlong ya pi ba pin ya khat ba pin poi hadu ga ji khon ga tai berita. I ka combination happening defend but midfielder but forward but kemta teter ka tu ga team work combination ga jongpi. Lada ubit tang way player badan hakmat forward nongla ban job. Lada ubit tang goal marway ban up goal way da siada defense kan non la. Di nomor kata ka bakong san bahaga di teamwork ka jumpi. Bat ka balai bat ka bakhadu ka bakong san tam ka di fan following ki supporter kini kilom kumi kilom pa ikna school ki supporter jumpi ki fan ki jumpi ki ba one ban I sim ki ban risa na ka diang na kamon sadin sakmat kabaki poi so thong jo giding jo ki bajok ki kumhon ki yo kan nikmat pat sa state level hamang ba Shillong ki kumhon ki bajok pat ha state level ki jo yo nikmat pat ke jilla ha national level pat menta ka along the international level menta ka ade ke international number berpun ki kumhon number ri ki juwan sim menta mira sim menta
kato haus nam ajar katendai but hadian kani lapun sange no namal ukram kobe kasubutak kadai away lagi youth tournament beketam hadari borok away katulong hi manlaus nam kadai du kawai kalumpung balang penni pau di dua di batang kena upancung bhuja usulul kshetri kapten gari anja benta kila yuwai lagi biar kibala mi khamat pada subutak kibla kasi kibala pau kibaju iraka subutak nangsu agen lihat kikirteng pemusabul syadab urupot nongrum ada kekuat doreng tinsayang kongset frangki buang urigi jon sabong Bapak duit kita di Lambon. Buat kepasukan masyarakat kalau bani kementerian yang bat defending champions juga under 17 boys kategori. Kini kalau hadian kejunjok yang tim Bangladesh House nam arajar hakilai. Buat hal kemulasi lawan sakhi berai Muslim group. Dari sports minister Badan Berunjungi Iba Bantu Doa Lindo. Nagaliang jong ka sunong. Ngayarap ban ay kajin kren nagaliang jong rumah sunong bodon kikam kibam ngla ban kiar. Hagi syang ladi ban yo kajin kren na u. Denrengan yeng lu nagbata ka sunong. Bangaday ulang jong sunong. Ngaday ulang ba sunong borem jong ka sunong. Ubalabat kumakhan rusnam. Kani ka galeri kini ki baro agin hangne kare hakapor ka bangadang long kumur ba sunong. Ngilay akan tolong mereka. Dengan semua dapram, bayangkan kemadan. Ngalaya selom pergi klub rahne. Bangong bahaba Filpan, ya kano kejirap. Kadai ke jub ke batmai. Baga lihat sport, welfare club. Kadai benyo no, jaga artificial talk, ya kano kemadan. Denum le. Lada pikirsan. Kadai ke kamba, kabakrau, kabagane ka snong jongi. Rangkat berkaklok, ngidai bandawa, naga surkar, hangne doang sport minister badan borom jongi. Kane kamadan kebaju penengkam, nadu ke sobrato, hadu kiri boilik, kiwai kita teman. Tidak ada kiwai kiyo de balai ngingim de banyo. Kalau dia kapor, baga surkar kan thai khamat, syari boy ke jongi. Ngai kublai ya sport minister, ibala peniyo yang ni ya sanction. Nak benta kemadan kurgalang, nak benta ke artificial football, top. Ya kebangin sayo apa jomune beraya gas, ya kijing pendek itu juga tisla, maksud, cuma bilang yang apa, ngin pendiam ya kot tisla, hakaji deh kot kemadan kurgalang, bat apa ubnai agas, ngila bantu yo mau nongrim, ko presiden juga RBDSA ngada dokumen, ngajau mat hakde kapor. Namar baro cikata ki jingkular ki bengalayo naga mentang ke madan ki kot tang ha ke jingkular hende mentang la tim syai bakane ka skim Khelo India kan sawan hang madan kur kalang kane kalong nak mentang ke burom jong ka distrik baro kowe ngati bru hangne bagi don ki madan ya ko bangam kwa pade ban Singkabu ya kata hangne don ba jasan kum MLA hangne don minister jongi ka bayade ban kum sling kata kadi benta jong ki bakin keren Namar kebenta juga kalong kumu presiden juga RBDSA ngai kublai pisar naga benta kamadan kurkalang kebakilalak bagi man penio yang sanction.